ไปไหนมาไหนนี่ห้ามพลาดเลยในการถ่ายรูป Iqnan yawqghaq nav-euq 25 khof taef-aer dur nga yawqghaq nav-euq lawr. Arkhof maqkhof-anr aqsiq nav lavcav taq mirnae lawr. 15 ปีเหรอ Ardzaeq paer zif nya siq 25 khof-aer 15 khof taef-aer par pyeuf-ir ya siq-awr. Iqnan 15 khof lawr. Teu uqcoer bafka nar pyeuf-ir nga lawr. Dawqcawq puq ma le, yawqghaq navluf lawr. Iqnan nar maqsar le kaq-anr lawr. Nymr shuif tsov gar lawr, laqkhaq cawq caer le ma le lawr. Deuq nar aqpiq deuq nga, aqpiq deuq. Aqpiq deuq kev tsaqler laer nga iqnan lawr. Arma, aqcawq dawqcar car mae, aqpiq sheuqgaq gar-ir ni hawqtawq yawr zafkuir nya nga laer car mae lawr. Iqnan car duidui nga aqpiq deuq lawr. Zaqguq deuq maqpar sur nya nga, zaqguq deuq nawmaf-anr bae lawr. Iqnan nar arma. Ngeur nga, ngeur nga. Uqshoe aerghaq ma. Yawsar paw irkanr yawshuif-aer hawler-a. Nawqkanr ma heu. Laqkhaq caw shir ma le, laqkhaq caw shir ma le. Tsovcar taq nga, tsovcar taq nga. Lafnyir lavbyav pawdzer lawr. Tsovmuiq taq nga le, tsovmuiq taq nga le pawdzer nar garnyir kuv nga lawr, garnyir kuv. Lafkhoer paw nar haqlo tsov taq nga lawr. Yawmuiq jarmuiq taq nga. Yawqha pov dzaq ngeur lar. Teugar ghoer nae sawr tiqdzaq nya teugar. Nar irkanr yawshuif nga lawr, irkanr yawshuif nga lawr, maqtsar le-a kaq-anr bae lawr. Aqyuif aqnyir daqyan deuq hawmya ghaq maeq-eu keuv nga siq. Aqbur or nae-euq jir tiq ghaq, aqli or nae-euq tiq ghaq laer jir jawrle ngaq arlawq. Aqnyir deuq aqyawf nymr 23 khof khawf ngae sheuq-awr nae nymr 51 khof khawf le jer arlawq. Nar zaqmiqzaq ngaq nga laer nar-aq, 19 khof khawf ngae danqdzaq ir-euq nymr 48 khof khawf le jer arlawq. Aqyawfnyaf heumya khawf ngae, yawshawr jir zawq-aer muiq-eu yawshawr jir tsovtsov dov-awr nae, zaqmiqzaq yawhawq jawrbyan taq-awr oeqpaq oeqma hawq byanle taq ngaq arlawq. Heugar hawngae, pyurshuir guiqlanq taef-aer maqngeur-eu, jeqcu guiqlanq keuv-awr mrkar sharkar guiqlanq keuv-awr nae, zaqmiqzaq yo oeqpaq oeqma sanrle jir ngaq arlawq. Nar khoermirnae, aqyawf paeq yawshawr jir-eu gar yawshuif tov-awr nae nymr dav jir dav dav gar aqduimaf yawqghaq navluf laqkhaq caw caer daef le ma arlawq. Lof-aer uiqlar bymrlar taq-euq tsawrhaq, tsawrmawq tsawrkhav aqyuif aqtsu hawr-eu saqlaq saqma yawqghaq navluf-anr bawr lafkhoer dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma de lawr. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae-eu mirnae, larkeuv nya-eu jeq pyeuf taef-a aerlawq. Yawqghaq navluf ardanq bae-aer-eu lafkhoer uicuiv bisiq bigaq-euq ma de aerlawq. Heugar uqshoe aer dzeur taq lof-aer, nymr aqyawf yawsanr paeq-aq lawr, yawsanr aqda ghaq aqdoq mawqpov guq laer kur nga aerlawq. Yawsanr aqda ghaq heugar Jarlif baf nae yawf-eu ghaq mae aerlawq. Nar yawsanr aqma ghaq-aer nar arba ghoeqzeuq ma laer kur nga aerlawq. Heu khawf aqyawf paeq-aq, yawshuif yawshuif tov ghaq-awr tiqkawv lof-aer uiqlar byanlar nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu laer kurgaq tsafgaq keuvle-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gar mirnae, aqdui-anr gar mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-eu mae. Aqdui gharduq kakhof-eu jeq zani, bawhuiq-eu Sanqpaq Yeqsur. Bof deuvma 3 deuvzaq 4. Aqjeq mirnae aernar, nymr yawqnymr navluf tsov-euq yawsanr jawr mae. Khoerlof-aer durni, yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq Miqyaer mae. Tiqpov par keuv maqsiq. Aqjeq mirnae aernar, nymr yawqnymr navluf tsov-eu yawsanr jawr mae. Khoerlof-aer durni, yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq Miqyaer mae lawr.